Znaš ono kad sam bio treći razred, kad si mi ostavio šamar, sad ću se patiti. Pusti bre da go rokem u glavu. To nije ništa šta ću da radim, doći sad. Gdje zole? Ne znam. A ne, nema ja, pusti ga spao. Andrej, mogu samo počičiti. Neka, pušti ga. Pusti me. Alo bre, pa ko je vam kurac bre? Ostavi ga! Pa nije Vidi ovoga! leđa. Vrti ga na brne! Čekaj! Ovo mi nabu sekirom u leđe. Samo čekaj, samo. Ajde idemo. Ajmo. A pusti bre kurac! I ovi ne znaju se od zabavu. Mi punkeri smo reći da ovaj dizelaču pobedimo. Party breakeri, ne znaju brate da se zabavljaju. Hej, punk so dead, brate. Situacija je... Ao, jebat ćemo je ovo. Stani. Metalci, idemo, brate. Metalci. Drži jamu. Čekaj samo. O, pravi papuče. Brate, Idemo, metalci. mora pišem kraj. O, desno rame. Stani. Naprijed marš. Ajde. Brate, baš tu nemamo party breakeri, majke mi, ne znam da je bavim. Ne, si cimuju, bre. Ono sam maš, ajde to puku. Dajte kao jedan zavorimo. Ajde varimo, brate. Ajde ti prvi. Pipe. Mora pišem ljudi. Jesi snimio, brate? Jesam, brate. Ja nećem.